Servisu Autónomu Medikamentu Ekipamentu Saúde, SAMES, simu tan ai-moruk malatian ho abate husi Governu Austrália liuhusi Embaixada Austrália iha Timor-Leste. Diretora Armazén SAMES, Natalina Ximenes, informa ida-ne'e ba jornalista sira iha nia knaar fatin Kampung Alor, Dili, kinta-feira, loron 7 fulan Abríl tinan ne'e. Natalina Ximenes hateten, volume ai-moruk malatian kilograma 1250 no abate hamutuk litru 1000. Stok ai-moruk malatian no abate sei sufisiente no distribui ona ba fasilidade saúde no komunidade sira. Informasaun kona-ba produtu abate no malatian ne'ebé mak tama mai iha SAMES. Stok daudaun ne'e ita iha disponivel hela. Stok abate ne'ebé mak ita distribui ona ba iha Ministériu da Saúde liuhusi Saúde Ambientál para atu distribui ba iha fasilidade saúde sira, ba ita-nia komunidade nia nesesidade ne'e hamutuk 1250 kilogram ne'e abate. Kona-ba malatian ne'e iha 1000 liter ne'ebé mak ita distribui ona ba iha Ministériu da Saúde ba liuhusi Departamentu Saúde Ambientál. Kona-ba stok ne'ebé mak ita iha, abate ho malatian ne'e, SAMES rasik sosa mós iha, mai husi doasaun Embaixada Austrália mós fó suporta ba ita. Ne'e mak ida ohin ita-boot sira karik ohin bá haree ona iha ne'ebá, ninia dokumentasi ohin foti ona, entaun ida-ne'e iha SAMES no mós husi Embaixada Austrália. Nia produtu hamutuk maka iha agora daudaun iha SAMES. Ne'ebé malatian iha SAMES sosa ne'e iha 1400 liter. Husi abate ninian iha 1875 kilograma. Ne'ebé maka agora daudaun iha SAMES. Ohin karik ko'alia la kompletu. Husi Embaixada Austrália ne'ebé maka oferese mai ita ne'e hamutuk 50 drum. Jadi drum ida-ne'e ne'e nia iha isi ne'e ne'e, abate ne'e 25 kilogram, ba malatian ne'e ne'e iha drum ida-ne'e 20 liter mak iha laran. Ida-ne'e liga ba iha abate no malatian ninian. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.